Auaunaga ile vai pi o upu le moana nana. Se ilonga e te mo ilonga whala pe malulu e te mo e ngā whanawhana. Pe o whea o le mei lalalagu e te hau mauai e te mana tualo tu moni. Se ilunga e te toi fo I mai I le lau ele na fo I mai ele atua whai mo tofi. Samoa e maupo po mai Ia ke plea o le toloa Belele ke whea ai Auaunaga I le vai Samoa e maupo po mai Ia ke plea o le toloa Belele ke whea ai Auaunaga I le vai All my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoan. The skin on you doesn't matter, or the languages that you speak, you will always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are. By the way that we live day by day, your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Samoa let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa no watu pele Pe feo le ni ki lope te mo mona ina I le nei fatu Ya e mana tua upua o tatu tua a Se fai mai e ilo le tamale I lana tu O lana savau Malana Tautai Ia le fatua o ia lo lo fai so se tangata Ia aua ni tan mia lau faalo ala Ile suma lio leo leo langa le ni Ma ia mana tua Ia faa mua le tua I leo matato te fai Awa pe e te le tue fo I mai I lo fanua lana lau au Ia aua ni ngalo O oe o le Samoa moni Samoa e maupo po mai Ia ke plea o le toloa Belele ke whea ai Auaunaga I le vai Samoa
pea. Wai ea ua talitonu I la mātou upu e tau longolongo atu. Ua whaali a te aile au o le li. Na tupu ae o ia e pei o se tā tupu I ona luma. E pei o le ponga I le nau mati. E le au lei pe la le lei o ia. A tātou wawa ai a te ia e le ai se ona mātango fie. Ina ia tātou mānana o ai a te ia. Ua ino sia ma ua tūlafo ina o ia e tangata. O le tangata whaanoanoa. Ua masani fo'i ma le tinga. E peisea I ua alu ese mata I a te ia. Ua ino sia o ia. Ma ua tātou le manatua lava o ia. E moni, wana tau ave o tātou tinga. Mana tau ave o tātou whaanoanoa. A ua tātou manatu o ia ua taia. Ua whasia e le atua. Ma ua whaatinga ina. Upu ia o lana Afioga. Pai le mata iala. Pe ona. Hoi le tusia. Te wheta ia Isaia. Ia. O ta iala na pe ona au mai ai tau longolongo ia awa lava le anga I luma o le tātou talo. Le tuol tama le alo ma le anganga pa ia. O la ua fio nei tae au ma le lumanai se ia o lava I le ngata. Whaafitai tele le atua o na olo wanga le lei. Pe a mātou wa ai atu le nei ua mātou savalia le lona tolu o Masina o le nei vai tausang. Ona langona leo le whaafetai ma le whaamanu. Le nei fui asa ua whaataua ina lea I o mātou tangata. I o le vai tau o le lefu ma le efu. Le tuai whaafetai tele. Whaafetai ono loanga le lei e tū mau e o lava I le whaavavau. Lou tamau a inga whaale tino, seli lou tamau a inga whaale anganga, o lo o mātou ai mawheinu ai, I le Eucharistia le o le sakala meta o le aweto, ia ai maise o le waina whaafuina. Whaafetai le tua, mātou teltonu le tua lo wanga le lei, I tue whao le nei laro langi, e ui lava I na ufitia pe I mātou I whaamai. Ma le tele o au ngā luenga, ai maise le vātau o iei whai ngā mālo le nei vai taimi. Ai whaafetai o loa lofa, e tū mau, e tele ngese lo tua sa e tele vawe lo wanga le lei. Whamangalo mai la mātou, ona o le se ma le angasala. Whamangalo I mātou I upu o mātou tautalai. Whamangalo I mātou I o mātou manatu. Whaasau sili ma le fiapoto. Le atua o la ua fio mātou te to manga le sa tau o le manu malo. E mamangalo ai I mātou. Manuia mai. Le atua pe ona e sila fia le whamoe le nei Afiafi. O le asa mātou tautua e longo pui ali I ai si o mātou atunu. Ia e maise o se mai moa. Ale nei lalolangi I tafa e fia o I ai tama whanau alo mātou atunu. Ia I ai lau whaamanianga. Whaamanuia I e mātutua se ia o I e au pito I titi. O lo lavanga le lei whaamanuia I whai ngā mālo si o mātou mālo I Samoa. Ia I ai lau whaamanianga. Alofa mai le tua wa e si la fia. Pe ona o loo fitia pe I mātou le alu o le nei whaamai. Mātou teltonu o e lava o le tautai pe ona mātou sulu whai ai. E whaatasi mai la o fio. Le nei Afiafi o a mea o le a mātou whaasoa ai. Upu mātou tenga ngana ai. Au mai e la o fio. A ia whapena ona I ai pea lau whaamanianga. Ia I le uso fo nei po le whaatonu o le mātou ofisa le tio nei. Ia I ai luna mālosi. Au mai lo file mu taitaina I mātou uma. Si o mātou atunuu. Nei mātai au māsa umalawa. Se ia o le whaavavau lau. Amen. Soy fu ale
ole whaatalofa atu nā nei tūla tātou te awe pēl whaamua ia moli mea matau sa ia awa lava ia le tātou whaatonga ia e mai se foi o le awe o le vi inga i le tua ia o ia tātou te amata mea ai awa e whapena le o langa ma le soifuanga nei awa mea tātou te Faiva ia ma tātou mānatu natu iai ia e awe pēl whaamua i le tua le ala leo le nei whale le tio ma le mātou hui whasoa mātou tio i le tua o ia au mai ai awa e tele le ti apolo ma le fili ia ai le mawhai lava o na manu malo ia tātou te whaamua ai ai le ngata fui lea awe ai fui whaaftai i le tua ia ono lana tau singa e si o tātou watunu o le mele mātou te whaatalofa tuai le nei tūla ia ai leo ma le Auaunaga si fofoga o le Taiao radio Samoa mai Long Beach i California nei ia ai mai se lana Auaunaga Tautai ia Auaunaga i Tiute ma Faiva ia le mele mātou te whaatalofa tuai ia fua mai maunga te Tele se ia pa ia maunga iti ai le ngata i leo le sala lau e tama whanau o lo tātou atunu e tue wha o le nei lalalangi ai se fo ia o nai o tātou tamā matutua matina au sina o le tātou atunu o lo whapea o na lātou whai tālo sanga mo i tātou au tātou o iai ia le ngata i leo le tātou whai ngā malo pe o na tūlai mai ia le fionga tamai ta i pālimia sui pālimia ia e mai se fo il fonga fitalai ia e mai se foi ia o le mamalu o le kapeneta ia ma minsta ia e mai se o le fono au palemene o le tātou atunu e mai se foi o le tu e pe o no lo si mai ngase ia le tai o le tuangai ia mātou tonu whaatalo whātu le nei tūla ia e mai se lava o le loa o le tātou atunu ia mātou te whaatalo whaatu ie o whaatasi mai a matalia il tātou po kalame nei tūla ia tāwita lio ia Kolpek ia mai se o waloa si Faiva ia mai se fo ia o atali ia sani taumia ia te visa Ioane Viera ia o lo kantora toi fuata ina Masina mai se fo se tasi o tama i Hawaii ia posa Ripley ia whaatalo whaatu ia te utou uma ia ai mai se le loa o e wa mata ona tātou mānawa i le nei tūla le Afiafi ia tātou te whaasoa foi ia le as foi se tau mawhainga e tau mawhai atu ai le nei tūla ia me le luai tūla mua pe lava o na watu ia watu ai whaatalofa ia mal tātou awal ko viti ia man nisi foi o ase singa ia on fa penale on fa wau pese aso fa nau aso tau ai mai se tau tonga aso fia on fa ponga ia ama ai alia ia on tau fa leo tato fa businessi ia ai mai se foi ia o tato tala mai vai fanua ia o lipoti mai Samoa ia ama ai alia ia ona tato alo lea ile tato fa soa mo le luai tula mulmuli o tala ia le vai fanua i me o tutupu ma o tutupu ia ma le atu tupu e au foi ono tau silfia ia le asa mātou whaasoa ia o e lawa lo fia mai moa ia e le lawa le tau sila ma tātou fia ai a whaalongo atu e eise mea leo tala whea ngai lau tau whaafonga ia ave malu i whale le lawa lo pati pia pe tala e masani ai ia o tātou atunu ia le alo tātou whaatangai awa tu au mai ia e ai le o tātou whaasoa ia ua nei whaile malape awa e whaifo le maala e manu malo ai ti apolo ia ona vea le maala e tu mau ai ia lo tātou le fe pe ona ai nei tu la ia me le whaatalo whati a Joanne a leanga ia whaftai tai whatasi mai ia me lea ia la tala ia o le pese ale nei na whatuina le puni ala wa ioi awa e whai mai ia le amatanga le saunuanga tamai tai pāle mia o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu taliola ia usi mai whatalo whatuai tu mai o tu tu mātou lima pese lea tangi ale atunu pele mai le puni ala wa talofa Samoa o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu taliola
tangi ale atunu pele mai le puni ala wa sunga le fai au ia lale ia a mesel faltua ma le nofo ia o le tau o le peselea i le amatanga o le tātou pokalame o lo ua amata on fafangu mai ai a i tātou ia le mea ia o ia i taimi nei le ala ua amata ona talia mai le tangi o loi mata le atunu sai ai le fai mai ai pes Samoa ai o lo atunu pele e fa vai lea i le tua ia o le amatanga fo i la lea pe ona man lia ai nei fa patunga amata i nei tau sang fa ta lo fa tuai ma tu mai o tau au se i o tātou wa ai i le ua tali mai le tua le o tātou wa ai le ua amata ona ke aku le ngefu lenga iai ai pe o le ua matal tala mai yo masawa yo e o mai ala ko
e kako ke le tau whai a mea to e tau sa ili pea, ai au mai lava e lātou. E au mai a e lea tua, e lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. Io e, leanga e mana tua le lei, e se loa, ona tātou wō i lea tua, au mai lo e lea tua lantali. Ia lea la ua whaasolo mai e lea tua. Ia a le upu ale masani ai mau tau whaafonga ai. E tele ngese ale to asa. Ai tele vawe lo na lofa. Ia le pesel na ta lofa atua il nei tu la. Ia e mātou te manatu. Ia e au lava ono tō silafia. Ia ono le nganga lava o le nei fo i por kalame. Ia ma le tau longo atu. Al si fonga le tai au fo radio Samoa mai lang pichi California nei. E ala lela na Auaunaga o Tautai ai. Ia Auaunaga i Tiute Faiva. Asia. Dasi leo vai o lo wai ai le whaamalu si au le nei vai taim. E la ngona fo i ma le anganga. Ia amu ia fo i e le whapeo ta o whaako o leo o na o le por kalame nei. Le ai o le vai wa lewa. Io e a o le whaafetai o na wai ai se au wala e au mai ai. Ia a lewa mātou whaasala lau ma tui atu ma watu. Ia a tonu fo o leo sila fia ai o tātou atu no. Ia ua iei nisi ua mau ai fo ile soifua maloloina. Io e leo se whaatau anau. A le tau longolongo. E ese le upu whaatau anau. Pe i o lai manga o fo ile e ungai a. A le tau longolongo o le fangu. Io e langa o le upu ai masai ne ele atunu. E pole a staffi ne i la o na sa. E le ai la se mea na le ta longo atua ma se fau. Ia e pole au i lau wala au ma lau faitalia. Me lea le asia. Lea wa le te wa masalo po le ova ma le fia o whaamatalatu le ta ua o le nei vai. Ia ai o le atoanga o le vai nei. O lo pai ai ai. Io e. Wa po le ala mato te whai whaamatala au mai isi. Ia ngal pau al mele ai. Langa le upu wale whai e kamalo koma. Ha. Ia whai mai ai. Ia i kali kongu a koma. Ina ua wa ai. Kai kongo la fo i otou, pe a otou tau mamafa, ma tau feinu, iai, i le vai lea o le asia. E fai lea ma taiala, fai lea ma whanwhanunga, ia le koe kau fai a kua e mako se sia, o angisi musele ma mea leai, o le alu sao ai le vai. A e sila fia e au ngā molo soifuanga, vi ia le kua, ave whaftai e tua. Ia a fai te whaalungo atu e le tala whea ngai po le asau whaafonga. Ia, e au ngā lawa. Ia e wai le whape ato uma pe tutusa uma le soifuanga nei. E le iai teimi o le nātu o le olanga. E whape nā le asia lea. Ia o lo iai e ia. E mawhai ona e wala au ai. Ia maise o le chao lea. Ia pe on tau tanga i mai ai. O le venues 28. Ia e tau e whaafo wina ai. Pi koe ma pelesi ai fo lele mai koe kalabo pe on e vai mai ia e fa penga langa o le o wing ia koe fai fo le charle ia mo New Zealand ia o tavita o le o lua tasi o fitu lima ono fa tupai o lua tasi lua i valua tolu ono o tasi ia o Australia, o Lucy, o Fatolu, Fa lima fa, tasi tolu. Ia au ineila i Amerika, ia e meise fo le tele o isi a tunu pe o na iai Amerika Samoa, i Hawaii, ia manisi lavo tātou stete i nei Amerika limas fulma le lua, limas ia stete. Ia, limas sultas, ia, o faltua ia soli ulale telefoni 5 tolu fitu o no lua o ila tola ia e au no to fa sota e mafai ai on au mai ia tu langa e pe ona iai ia le tau le vai ia manisi foi tu langa e to te fia mana mia fatalo fatu ia pila stawas ia mese foi fa rosa muli au masali faftai fata simai nei tula ia mese foi o pepine nevi ia faftai tai fata simai ia lome kwei ia mese o naito sister Erika ma oe ia
mai la to uma lava pe ona to lau ina atu ia talo fatu tai foi le to mana na tu mai ia tatou te eva foi tatou po kalame pe ona iai o tautai ia ai auaunaga i Tiute ma Faiva ia la tu le si fofonga o tai au fo radio Samoa ia mai i Long Beach California nei e pau ala le o si toe toe longolongo atu pea ia ona o le ai lo alu whaama ia o le mele o iai ua makua ilo al mo le mea koe whiti kilo pe fia le au male liu fia le au fo ile ngoa lai la bebea ia ngal pau al me whalongo aku ia ua whai ilangi fo lau ngadea e le ngatala i le whaama ia ai mātou tel tonu lava ia iai fo i ngase tuno fo i pe o nei iai inisi fo i o nei o tātou ainga ia ai pei lava o le whaamai e peia ona tau longlong le oa ma ai iai ova ma le tolsful e ia tutuila ia wa iai kukuila leo la ve le whaamai Ivasful ia ko ka ngā ila Ivasful e ua maua i tutuila Amerika Samoa ia ai tātou te tonu e iai ale anga le leio le atua ai awhawhai whafufonga mai ki o tātou motu tua oi a tutuila ia kaukua ngā kui le wa fionga le kovana ia ai meise kovan sili ma lutena kovana ia ai meise o maota ilua e tautua nā ane ia wai le whapea o ai ia ole a ngāla wa le tui whai leo mata iala ta fo lesi o tātou wat isi o tātou malo sifo Samoa ni na fionga le mai tai pāle mia ia mai se fo le sui palmia mal tātou whainga malo ia tautua nā o ngā i pelkui ia koe kikia ia koe kikia o le sa unua koe kikia kako kuai a le koe o le upu le aleva koe kikia uma ia ia tātou te wha moe a i le tua ia o ia e nā te wha tautaia mea uma ia o he fo o lo iai i le pe ona wala au le tua ia ona o mai o le ngase o le tino pe o le mai suka ia o e foi o maua i le toto maulunga ia e mai se foi o e ua i mai fatu ia pe na stroke foi ia malingei foi kama ia kangesa kau kia le alu le nafa ma ia ma le tele lava ia fai lava o ai o nai ainga ia o iai ona o lea tūlanga ia pe ona iai ia alofa ngia le tua ia maua pea le mawhana ma le anga le lei o le tua ia whapena i pea ia ona o atu iai ia le anga le lei o le tua maua ai ia le whamawhananga ona o le wala au ia mātou te tonu ia ele ngata lava o le tui whamai ia au le tele lava o ngase o le tino e pe ona iai ia ona mātou natu le ia e watu pea sa mātou whamaisenga ala tu lava e pe ona iai le nesi fofonga o le tae au fou ia radio Samoa e fai e watu ai se pese whamaise ai nai ainga ia ai meise foi o e ua whai ilangi pe ona iai ai tulangi sa patu tan wasa peto mai New Zealand ia e o maliu ia i Hawaii ia meise foi ia Florence Silitai ia o lo i Las Vegas ia o lo whaanga ia pe ona iai ia o le anti ia po le cousins foi o le faltua o le whawhiangainga ia Tony Nautala ia melea o lo whaanga ia mai ia Tony ia Valo Nautala ia a meise foi o James mai Yolanta i Las Vegas Jason Makanani ma le whanau mai Tenwa Jerome Marcella ia ma le whanau mai Hawaii ia meise foi o Visa ia ma le whanau Ioane mai Las Vegas ia le ngata foi lea ia se tasi foi o tama pe ona iai ia le tofa ia ta ele aleni ia se o mātou nuu ia po se ainga foi mota ia alofa ia maua le whamawhananga ona o le wala au a le atua whamaise atu le ngata i le tausi ia maise foi o lo tātou ainga laua fionga ia vai masanu Vestala ia maise le faltua ma le tātou ainga uma
maua le anganga o whaamaisenga ia ona o le wala au o le atua ia le ngata fo lea ia to tele fo inisi ua pai I langi le fo launga ia ona o le wala au o le atua ia le tino ia ma le nei whaamai o le mea lea ia pese lea mātou te watu le nei tu la e whaamawhanwhana atu ai ia maua pe o tau le whaamaisenga pei ona whai mai la le tusi amuia e whaanoa noa aua e whaamawhanwhanaina I la tau si fofonga o tai a fo radio Samoa mai Long Beach nei California malana Auaunaga Tautai ai I Tiute ma Faiva.
tō whaafonga se tasi fōi sunga I whaapengainga fōi sunga I a pira kwaiten ia o leo fō ua whai I langi lana fōlaunga ia ai o lo manatua pēr ia siona si o leo ia o lo whai ai pēr ia vivi inga I le tua ia se tasi lea fōi o alo fōi o le atunu ia sa lau loa ia a o iai le nei lana langi ia me le whaatalo whaatu ia sunema a leni ia me se fōi faltua ia soli ulale ia o NS Charles pe Tele o Sanele Ewika a Mafoe ia me se fōi tu fine a lauama a Maungotenga Puava Alfosio ia tui Masina fe after wow ia alu whaile loku a umal loku ngā koe saula I ke sauali umal po kalame ia ai me se o leanga I o tupu manu ia mawicina tānau ia o Aftai whaatasimai ia le fōi whaatasimai ia mawa filo ia ai mai se fōi Helen alo o lunga ono ia mai Australia o New Zealand ma so se mea ai mai se fōi Amerika nei ia la le tō lau atu me o lo tō wafifi o ai ia ai whaatalo whaatu whaaftai le tō whaatasimai e manatu fōi ia o manei ai fōi le tātou whasoa ia au ale nei tū la o le Afiafi ia me lea ia o pele mawhanawhana ma le anga le lei o le tua ia e le whaangaloina fōi na ia se singa fōi I mōta ngase pe ona whata o tōli ai ia le tua tele fōi o nisi o tātou watunu e meise o nai tamā matina matua ia meise fōi le whanau ia le ai o ngase o le tino ia o ia te utou e whai le malu tau ina ia mwhai ai se aso e toi mau ai le malosi toi whafoi e le tua ia avela ia lele vi inga I le tua ia mātou te manatu ia o maota ngase uma I le nei lalo langi ia e maise o atunu e fia tu e wha ia e maise lava o te tonu se o tātou atunu o Samoa ia le ngata I o te matutua ia pia foi ia mapu whangalele ia maise foi o ai meolo iai le tāpo sa ia whapena o nei iai ia pei on whamnatuina wa matul teimo sola I o le aso nei e whailonga I fo I le kālesia kākolito ia o le lefu ma le fuefu ia o le aso lulu nei o le lefu ia le mea lea ia matul telton ia wat fo se pese ia mwhai ei ono mauai se o tau whaafonga mai ia e tau mauai fo I nai suinga malie ia wai au ngā lawa whai lea matai ala I le ngata I le soifuanga nei ia au tātou tā pena pea I le teimi e o mai ai ia le wala au alo tātou. Li si whonga o tai au fōu Radio Samoa mai Long Beach, California nei lana Auaunaga Tautai I Auaunaga I Tiute ma Faiva. Yesu, tau katea, tupu onga. Oh
sue lo wali faola o samne ia te oe o ne tangata masala Peo manatu ile tele o mesa se sa o fon ai petai Watani mai te au I loa lofa Ola pitalo Ia wha mangalo mai te au Lo wola nei E o foi natu E au una mo oe So se me Manuia Asia singa I maota ngase maota pua ngatia ia pe lawa le ngata fo ie o iai ia maitinga ia e mese fo ie o le to ese tatou manatua pea na o tatou tama matina ia mese fo nai fana o iai fo le to ese ia e nga fo le ta ale malo ia e matai ona toe fuata ina ia le soifua ia awa fo I me ona tupu ia whaangalo lea ia ai ti matele upenga ma nga ilia tua ia whaamai ai me uma whaatalo whatu ia Isaiah Soalo Ewika Mafoe ia Helen Alo Ulunga Ono ia ai mesele nei aso sa ia sa Helen ia Manuia le aso lef ia lea la tau whaafonga mai tātou whaapisnisi lea ia e babai ai foi tātou foi o le tasileo pisinisi o langolango ina foi tātou whaamoe ia ai mese lawa I le whaangaloina ai mese lau popo lea ai sunga I whaangaloina ia mai whaatong ia lawa lo whaangaloina ia ese mea lau whaapon Hello Russo Yo so le makoe polonga ni mere ia Oi lea o Sam Oi Ramo kupus so le lamanga o mi mese tupe sa vai mato o fiwa so se fale la fo ai so le Sorry Ke Amerika ni de mekele pe yari o ngai ke fo mesa wa iri Anu lungo le lima rua ma le Long Beach Boulevard o le ngai le fare Samoa fare Samoa la ni mo le fale o le kenye Samoa ki sawa I no foi le Siongkoro Mexico I le la fare na ta o le El Rupios China Market ngai runga tonu lava o le Long Beach Boulevard ia mai fo I ma le lima rua ia e la fo ani la tupe ia le mfanga misi ya kio e kimfa e la fo ngei ka masisi ya ka manga e la fo ngei mau ngei e ngei fo io e ngei moi so le ia fo le wa nga fo la valo ki ya o so I vole le la uso ia uso vai o ni ngalo ya kio e se a sauma mese ka plate e moa fo I le me ai Samoa me ai vela o so ia ai ngala so fali le asko ngai me so sa ia io e se Samoa mese ka me ai pa mo uso ia vole le o te vala awa tu la ia o le pa ia vole le fa ftai lava ia
le Auaunaga market lo fa pena o le la tu Auaunaga o le Pacific Way Money Transfer e le la tu la isa le ufi fa pena foi masale lo longa i le van tu mano o le lua valu fa fitu lima telefoni nei lua valu fa fitu lima le Auaunaga market o le tonu o le ai o Long Beach lunga o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima. I le telefoni lima no lua, lua fa fitu, tasi iwa valu valu. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Auaunaga Junior Market i tatonu o le ai o Long Beach. O loo mawai o le tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. I le Auaunaga Junior Market i tatonu o le ai o Long Beach i le lima lua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni lima no lua lua fafitu tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima inau Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau Faiva pito te tonu Bai ima sae pa te o se tomo Le la mai loa o le tama Se faala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maise a kamare i o le matua a inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia le uka ko nyeria tunu. Ia. Ki kausira fia se whale mo i O le nā fwena tau whala ako te au, pe tisira fia le whale lelo Auaunaga Junior Market. Le lua Long Beach, ma le lima lua. e maua mai nei. E maua umai nasi te latu o sa le Auaunaga Junior Market. I tatonu o le ai o Long Beach i le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo mawai o tangatalo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro maro loto pia e a whio atu matala atu au i le Auaunaga Junior Market, i le ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima no lua, lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, Auaunaga Junior Market. Lima ono lua whawhitu, tasi iwa valu valu, lima lua tasi o Long Beach Boulevard, California, iwa o valu o lima. Afiane, i Auaunaga, ia o inai maua umai so se mea e te whina ngalo i ai, le ngata i whonga tau mafa, ia e maua ai e tau mawhatanga ese, muli pipi pe o na manao mia e wharosa, ia e le tele lawa i nei, ai le ngata i lea, ia maua ai talo sapasui o le oka, ia maso se tau mafa e maua umai, ia e maise lawa i o tama leo pai, ia ma le tama lea o afo Chairman Pan, ia mai se foi o nisi lawa tau mapa. Aua nei ngalo. I a Rupio, pesili mo Rupio, ia male tina ia fou, ia o la ua e o na ina business awa, e iaia oloasi a toa mo wha lawe.
ai pusapi supo kanga laisa ia o moli pipi ia le ngata ilea ia pusa supo keli ia malihano anoa ilawa e pei ona te o lau ina mai ia le mea lea ia manatuane Afiane ia o ina fui e te mau ai se tasi fui Auaunaga e ave ai se whaamomoli o se tupe mo Samoa le Western Union ia Malevias ia o lo ia maanga nai tō lua in pai ai ona whaawau ia awa fui se sao ia awa fui o tātou a inga o whaamuli mai ia me se fui se fisoaswani melea ia Afiane i le lima lua tasi o Long Beach Boulevard California iwa o valu o lima telefoni lima o no lua whaafitu tasi iwa valu o ina e te maua ai ia le atu atoa o mea e te pina ngalo ai a wale tau mafa ia ai me se fui se fisoaswani mo whaalawe ai au a fui nei ngalo e maua ai fui size 2 ina ioi fesili ai e mawhai ona la te whaawela ina ia ma se tau ngō fie mo oe mea lea ia si maia fai mai le vaenga lea o le a vai e tātou foi ia o le pese lea ma le pili o ua pan fai mai hot mix. Ana lor fifia mo for fasau yo for le tula fifi ta fa tole bes ya Chris Palota yo por eso ya Mikey yo para fai malos el Johnny Spa ta to mata si tula fifi baro la fifi hey oh ana la fifi le vole na foi yeah they also have to drop and mother town from DJ Hoya ole I don't know.
Afiafi malo le va nei tula Afiafi. Romeo and Juliet, Samson and Delilah. Oh baby, you can say I love you couldn't deny it. My way is this way. My way is in love with me. When we kiss, ooh, fire, fire. Fire, fire. It's someone told me long ago, years to come for the door. I know it's been got me for some time. It is over, so to say. It's ready, a sunny day. I know. Shiny down like water, yeah. Yeah, yeah, yeah. I would know. Have you ever seen the rain? I would know. Have you ever seen the rain? Shining down on a sunny day. It's the day and days before. Sun is cold and rain is hot. I know. Think that way for all my time. If forever on and goes, for the sick or the fast and slow. I know. It can't stop. I wanna hear. Yeah, yeah, yeah. I will know. Have you ever seen the rain? Ever seen the rain? I will know. Have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Yeah, yeah, yeah. Coming down on a sunny day. Fire te matua ore asau te ava. Ore tata vi ore tau se put. Vai mai tikar pili. Tiura. Llorando, llorando, llorando. Te va en el Tahiti. Awe, awe. Te no ano. Te va en el Tahiti. Tiare, tiare, tiare. No voy a awe, awe. Te no ano. Te tiare moria. Para tiare. Para poder tuya, si buena hoy, para poder tuya. Yorana tatatie, Yorana, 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 tatatie. Yorana tatatie, Yorana, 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 tatatie. Yorana, Yorana, Yorana. Te va en el Tahiti. Awe, awe. Te no ano. Te va en el Tahiti. Tiare, tiare, tiare. No voy a pesen nai mai atuai nisi foi o vaenga pe ono tau silfia ma o tau mai mua mai ai. Ia, ole nā, whātalo whātu ia Annie, a ngai malo, ia. Aftai, pe pine nevi, ia mai se foi o tau Tele foi o ilato. Ia, mea lea, ia o leo le atalatu a tātou pese as whanau, tautonga, aso fia ma whai poiponga. Ia, o leo le atalatu o le whamaniangal nei. Nei ato iai le ono tausanga, ia o le sifoi o kuansan lea, ia o le alii lea o moe tai Tiute a Masina, ia o mol na mai ai o na matua, ia o whainga luenga lunta maa i Florida al teimi nei, ia le alii lea o moe tai, ia malfaltua, ia vecina Masina, ia mai se foi, ia o nai o na lona tuafine ia ina ia manai ona tua uso afu filo Tautai manoa ia mai se foi o lona kwempa malona kwema ia tuna ila faele machasinta au tanga ia antipeka ia mai se foi o anko
Williamu, Sonny, Julie, ia e mai se foi o Jamestown ia e matwaptoa lava ia mai lo kwampa nei ia Taulapapa Afutiti Masina ia Manuia lo ono tausanga mo nisi aste Tele mo lumna ia e mai se nisi o whailungaina o la toa so fia le nei tula ia o le pesele fai mai le whausta Samoa matalasi ki mai a lau whafo sipu fonga o le tae au fo Samoa Long Beach in California lana o Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lauava Mea Afiafi o tangata Samoa Moa ea Plea tua elo Pahamai e monilea Lea oro malo Talilangi Samoa e malo au fatasi La tau e ile kueta Mafana po ile vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pamole mole Lau Samoa lau Samoa ea Lea tua elo Pahamai e monilea Lea oro malo talilangi Samoa e ai malo au fatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Se maane so tae au Samoa lo tawa ia sau Lau Samoa lau Samoa ea Mea tua elo Pahamai e monilea Lea oro malo talilangi Samoa e ai malo au fatasi
Ia o le nā ia le pese tala alo ia tuai ia tātou whaafiafianga ia ai mai se foi ia o le lo faanga nā mo kuansan ia o lo mantua mai e ui lava o no whai ilangi le fōlaunga alo kuan mara ia Malia Paula Masina e mana tuai le ono nei o tausanga ia ai mai se ia o lo anti ia te sinta whaatea Masina e le o ngalo oe whai ila ua ma angelu taus ia awa lava ia le o langa ia me leo la tatu lisi tatu pese lea ia e walo fatu ai foi ia san le ia sani matiuli tau mia fa lungai le luas fuluiva tausanga o la anniversary ia o le Cook Island le ngo le mai va tonga ia ai usi mai le fafonga ia Manuia le anniversary sani matiuli tau mia luas fuluiva tausanga ole kene tau favalea ia mai le PI Brothers Radio Samoa mai Long Beach, California ni ya lana Auaunaga i Tiute mawhai na ora halongo ile chala ya o e male si chama olua ulima anga ile chifanga Atuai, oi awe tele fiara ai Singalu una fa'afua ai ua le fafachi mai Sunga ea, tukulo tau fa'abale Chenga cha be o se o sha e file mu mai a o winga sunga e fiai telefoni ula uchali e chelu famoni pei chao se chengacha e ula fua ai ua uti ai ona ulu machua a o shunga e momo Manuia ele tu maule malusi Sunga ea Chukulo chau fa'avalea Wa uma surokuola Ai noa masua lufa Macena cha be o se o sha e te file mu mai a o winga sunga e fiai Shalo shalo wale chau olo manao o icha o shifa a chau chalo silia I o shea o au e ui na o shau mamao o ele pasi o le pavea
masua lufa. Oh, inga machenga cha, be o seu sha. Se tasi a matai tātou ia whaatalo whātu inisi wa o mai netu la ia waa nau kau ia sungai le ia wao ia isaya afmasanga ia lote neila ia tinei Bay Brown ia maloa sifuiva ia matewisa Ioane ia lingata fu ilea ia vavosa muli au maseli ia oli peselea sa muli mana o mai ai Pai mai, help me make it through the night. Ia ona o whapalang e wawei o ngā kipi ka kupo kalame la wali ila ia langa e se fo ia mea fo i pe o na iai. Ia a leo la ali liwat, e lea fo i o lo pese ai fo i nisi o tātou. Tama whanau, pai mai, ne li i lea, Felice Mikaele. Ia, help me make it through the night. Ia, si mai ala whafo. Kipu bongo tai au fo, Samoa. Ai Long Beach, California nei malana Auaunaga. Tautai i Tiute mwhai. Take the ribbon from your head. Shake it loose and let it fall. Laying soft against my skin. Like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the earth
tau masali, mai have make it through the night. Soani mai ia taita, ile alu, ile po atoa, o moe tangi. Ia, stu tuna mai lei, ia ai mai se foi, ia o Luisa, Fafua, ia malitua Tele lava oe, o maua mai le nei taimi, ia, talo fatu, ia tātou po kalame ia leo tue mau, pei lava o nā watu taimi mosola, ia o ai lava o lo fai o lātou aso whanau, ia o a fo ia tūlanga o ei aso fia, ia mata penanga, mo le nei vai aso se ia ulia le vai aso. Ia e au lava o na whailoa mai o tau suafa, ia tau whai atu la ia o tātou pese ia, pei o nā tau whaina le nei tū la le fiafi, ia me lea, ia o le pese lea stu, ia, ia o le atai nātu, ia, whai mai tamai solo, ia, usi mai a lau whafonga, kimu ponga, tai au ponga, Samoa, mai lang fisi California nei, nea malana Auaunaga, ia, Tiute ma Faiva. Everybody knows it, bravo, a champion. Solo, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fape masi papa. Solo, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fape masi papa. Afiafi loa ngai yo piko asi mai si o mako Afio ai le kau fia mali e koa Taulapapa Afio ai le lako kama le alo ali i kupo le sava uso ali i ka ua mai ngau i au alona ka isa le ukongi o le lima makua fale upo ke vau ko finga luko styla wa pepesa masasiva solo bayo solo pa manamo aulele awe latayala awe si umbo fape masi papa solo bayo solo pa manamo aulele awe latayala awe si umbo fape masi papa. Pai kele kua maakua fale loa le uka fle ua fale liula loa si kuki vangu male pa ia lasi o tama fina male awalu maa i oe o nganga ai malo sila fia so le fiku fale sa welcome to mangu wai leiloa eva e siri ai le kuu ia he this is still sila Samoa aki wai le sao o Aotearoa sau sauna e anu e ua umata maua taita si malelo foanga solo bayo solo pa manamo aulele awe latayala awe si umbo fape masi papa solo bayo solo pa manamo aulele awe latayala awe si umbo fape masi papa awe latayala awe si umbo fape masi papa. Ia, peseanga kama o le whama, ia e. Ia, ai whatalo whatu, i lausunga le whaiwhiau, i watami, a whatilua, whaftai, le mafuta mai, uso. Ia, ai me se fo i o naito siusta, ia fuatai, lua manuai, sua a pulu, ia, ma le tamale whakoa umak ngeistu, tunia, mai lei, ia, whatalo whatu ia Kimoa, N.T. Peteu Peterson, whaftai, whatasi mai,
ia me se lava to tele o latou ia o fai ona tātou whasoa nei tu la Afiafi ia o lea latou e tātou le tasi o pese ia wa lava ia na ia tātou aso fia pe o na watu ia le to lau ina tu ia a o ia lava nisi ia tu mai lunga e o latou suafa e mawhai o na whasoa tu ai whai mai me Elisapen ai sea ia si uponga o taia o Radio Samoa mai Long Beach, California mai lana Auaunaga Tautai Auaunaga i Tiute ma Faiva.
pe ona tō whafonga mai ai, mai Melissa Pan, ai sia ea, whatalofa atu i le nei tūla, ia Taimale, La Isa, Popi, le au Pepe, Sawa Smith, Puawa, Alfosio, ia Mount Fao, Fika and Dedication, ia Titiko, ia ai mai se fo to Tele o lātou fantasi mai, ia tamatoa taitai, ia o lea le ata atu ia le pese mua lea a Sarah Smith, sai mai o le minoi. Ia lea sa suina ia pe o le pese na lea na manao mai ai, ia o si mai lau whafonga, sawa, ia o lau pese mol manao lea na e pa lea o le atai natu, ti ufonga tai a fo radio Samoa mai Long Beach, California, ia o lana Auaunaga, Tiute, Faiva. Minoi, ia o kele ai male au sainga, ia ua le mele o enga o mingoi angea i sainga.
mingo yang I kung kiama ia ole na pe ona iai ia pa talo fatu ia eti lino ia leo fatasimai ia me se foi unusia fatumiti ia tipi soli ia me se lava le tu Tele o lato ia pe ona watu ostu tala wenga ia faftai tai lava le fatasimai faftai atu foi le fine o le faton vewa la ulu faftai lava ia molta maftanga foi el vaenga el po ia langa maua leo se a kuanga i le valuapo ia faftai Tele Manuia le atua i le afuai ia te oe maltama ia mai se foi le fanau le nai tu ia le mele ia pese le ua na o le mol mana o mai ai ia tamatoa taitai fai mai o uma fofonga fai mai fa mol tau se fa solo ai ma fofonga o tinau tamai ia o sola isi kau poi ia o le lola po ai kau poi ioi ia wal nei vai taimi ia o fa upunga le wala foi mai o sola ia ele ai e fenga tale tautonga ioi mele ia leo le atatu fai mai le penina pois o ma fofonga o Auaunaga Radio Samoa mai Long Beach California nei malana Auaunaga Tautai Auaunaga I Tiute Faiva Malia Malapati ma Fofogaina o ma Fofogaina e pura mai pea ia Samoa le fia mai le fia fantasy ia suna lama soama o lautai kosi se manauri lauti fai moana la utai mane le fili o tama sa upolu samai mahaponema auale ai se fuana o te tawena talo ai lo fa abane ila upena Olo susulu mai ele motu o tutuila Tawi oe lo manabe se itau mai Boy ai e se siavai Oi Bo ita Lava watasi July le la Jama Fau O io le pule Fa aso O mea oma Yamalutia Ilona alofa Auaunaga fa ape foi Male Tele o fa au so Te musu nei moa manulu wata o opu Male masanina nei ave Vasele motu Nei
sini ola Te anana Faiva o satala Le tumu O fatu So manatu Tau maya O so tau fitetia O favoni Mana tua La tau tonga Se oi leoti So we all lo mana me Say tau my Oh yeah Eu sei se vai Oh ite Lava watasi Julai lelani Tama Fofogaina Oh iole pule Fa'aso Mea oma Alutia Idona alofa O ta'ola Fa'ape foli Male tele o fa'a Au sosoga Ia, ole nā ua watu le pese o umā faufaunga se tasi fo'i o i pātu pese ua lau i loa sunga ia alpati ia mese le paletua ia mawia ia male penina o le tia fau ia whamalulu atu ia fo'i and Ashley Charles whamulmole pen whai o tui tu mai lau pese o le su atu i lunga ele i au maia ia se sa request e pe tu mai fo ia ai le anto ia mai manino ia ne ia te ufa pe o le taina atu o moonga ia ai au mai lunga o le tato a komeni fatalo fatu ia sapeta wisa ia ruta o pine mai se fo ia Pauline te power fuen ia mai tu tele lava o ilato ia o le nā o lo whaatasi mai le nei tūla ia o leo walamlama tuititi a mai ia tātou wainga muamua ia o nā tātou walo lea mo le tātou news mai Samoa o leo o taunu mai ia ma watu lose o tātou whaasoa la tūlanga le iai masalo la ia o leo le tātou le pese lea o le mafutanga mafana mol mana o tuai e watuai alofa anga ia mo i lātou umalava o whaelonga o lātou waso Afiafi. Ia, melea, ia, si ufofonga o tai au fou. Radio Samoa, mai Long Beach, California, nei malana Auaunaga. Tautai ia, i Tiute mawhai. Fa'ale tangata Fa'apei o le foe Fa'ae i le tau Mo'onga o le alofa Mo'o e lo'uau Wa e talia ina la uangani fatauana wa oli ai nei liva le mafutanga ua fa'ava eina tu umumu atu ilo utalinga Rotofi o e mai le langi na ia au mai ia
tali mai le langi na Fofogaina talo sana. E fuaina mai ni fua lele I le vaha matangata. Loa lofa le faatua o ia leua faasavala. O tainga e tele I faatafa pe faatamala. Wa maua ane yo le mafutanga. Faapa ia o le teine male tama. O le alofa ua mafana fana. O alama ni avenga e mama uma. Aua e tau soa faata silava e taua. Wa mai au na faapa ia ina iluma o le atua. Alofa angava o fusi patimo o ele tau sala. Na ole o tie tatala ina lata ua fea ngainga. Ole tina la upele mai ki lavas ia whaafitai o lea la ua maua la upese e ua lofa mo alofa fui maono ona ole motusia o le mafitanga ma sion tina e ala il maliu alofa mo oe la upele ta lo fai ia Charles whaafitai e lea ia le whai on whaangaluina ia a whai lava o moonga ia ona o lea ua amai ia e te moli mana o ai le pese lea tina la upele ia o lea la ta ina atu mai ki lavas e momoli ai whaamafan whana le ainga i ainga whanoa noa pe o na watu le amatanga le neipo kalame ia o lea le fui lava pe o na watu ai lava ia ni moli mana o se ia o le teimi nei mo le tātou lua I tu la mua o awanoa ia whaaftai ia Charles ia e Manuia lava ia le Afiafi ia whaamaise ia ainga ia e maise au alofa ai ia alofa fui mono ma le pese lea tina la upele. Sigo koma ia koma veio Samoa mai Long Beach, California ia e maise o le Auaunaga I Tiute ma Faiva. Fofogaina
tina ea ioe fatunga ia le mpai lava o na ngalo ia nai tina ia e pei o le na mulina o mai ai ia N.S. Charles ia whaaftai ia o le tāua ia e vea le whai mata ia la foi ia e maise o le tātou mawhatanga i whaatalo whātu i le maita ia ti takta ti sulwale ia po le sunga foi whaafengainga aftai whaatasi mai le neitu la le Afiafi ti ia tusai foi o le mawhatanga pe o nei ai ia maise inosia whatumiti tipi soli ia mawaki whale ali ia Evelina Waika ia walika ia whaamalulu atu o na ua uma o na tā atu o le sa tatala ai al tātou por kalame o le tangi
tangi ale atunu e pele mai puni ala ba o le sa tala tuai ona o le ua talia mai le tangi si o tātou atunu. Ia ale se i whaasoa tuai, ia al pese lea, o filfilia, ia e whai lea mata, ia le mole neitu la le Afiafi, ia mai a lea le pese lea, ia on tau lunga la, ia leo tātou wha mua, whai mai o le Homely Girl and Paradise mai le Eva Band. Ia, lika, ia o le pese le na ua, Sangaina ia wal tātou Afiafi moe ki o ponga tai a po radio Samoa ia mai Long Beach, California le mai se lana Auaunaga Tiute ma Faiva. But now they keep on, they learn it's could be somewhere in it done with you. Oh yes it is. We teach you, we ask the question, and you always raise your head. But so you never got to try. Might as well feel the water inside our bird. Oh yes you did. Homely girl, you used to be so lonely. You're the beautiful woman. Oh homely girl, used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, girl. You was a boy who used to sit beside you. You like to hold on places all night through. Oh, you're beautiful to me. With a heart no one to never see. Oh, yes you did. Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, homely girl, you was the only one to up there to carry your good. To look there to say you love me, to tell you lose. 'Cause I saw day, what they see now. They all want us for the days. You don't know how. You don't know how. Woo! Homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, homely girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, homely girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, homely girl. Time. I dream of the land, sand from up above. And then I was standing in this side. The ground for a mountain, where the flows like the sea. I feel like I belong to that place, when the angels they wings to fly. Like the choir, holding hands unto the sky. Oh yeah, tell me go paradise, ooh paradise, paradise, ooh oh oh oh, paradise, ooh paradise, paradise, ooh oh oh oh. Paradise,
white and pale, picking up them flowers. There's no standing, mercy, shining like a star, surrounded by the dark. I feel alone, feel like the dark place where they stay, we to fly. Oh yeah, to go paradise, ooh paradise, paradise, whoa whoa whoa, paradise, ooh paradise, paradise, whoa whoa whoa, paradise, ooh paradise, paradise. Whoa, whoa, whoa. Ya, special na umat mo Evelina walika ya ole na watai natu ya olea ola tatu le pese lea e uma lolea ia talo mo tatu taulunga ia se tau whanga solo tatu tala mai vai whanua se o tatu whaalongolongo whasoa e nei nei mea taua ia e aono tau silafia ia pese lea ki mawa Auntie Peteru Peterson ia malau pese lea Love will keep us alive by Maoli ia o te alofa atuai I sia uhani Now, darling husband, yeah, thank you kindly. Oh my God. Oh, yeah. Si Fofogaina o tai au Faiva o Samoa. Mai Long Beach, California nei malana Auaunaga. Tautai ai, I Tiute ma Faiva. Ki maua, Auntie Peterson, Peteru Peterson, malau pese lea, love will keep us alive by Maoli. Si mai alau whafo. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, baby. There's nothing I wouldn't do. Now I've found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, and baby, there's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide.
lost and lonely. Now you've given me a will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. Yeah, le pesel na Timo Anti Peterson, Peter Peterson, yeah. Le pesel na le sai mol mana o mai ai, yeah, awalawa ia le tatu maftanga nei tu la le fiaf, ia mana tu ia. Walawa so fanau ia aso fia ia tautonga ia fai poiponga ia manisi aso fia o lo alo atu ai lo tatu atunu le ngata ia tunu mamau i New Zealand ma Australia i tue faal ne langi mal nei atunu ke le o Amerika ia ai mai se foi o Samoa ia pe ona tatu ia i tatu mantua foi le tau o lo ia Ukraine ia Malusia ia o aso fia na o ai pe lava au no o mai taimi fainga ta ma puanga ia tatu te manga i le tua o ina e mai ai ia le tai ala mo i tatu ia le mele o la tau lunga atu ia le tatu maftanga le nei Afiafi ia manatu ia o a ta pena foi ia la se o nanga foi a wa ia tatu fa fianga ia tatu to ia lia leva ia so pa so po so to se fu ia então foi atu le o sa ni se foi vai ngol nei po kalame ia al pesele ia o le ngongo sina e tau lunga tuai ia so fa nau pe o na watu ia mai se foi se tasi foi o hal tua pe lo ia i mole nei foi vai ngol nei po kalame ia mai ta ile visa ulupano yo ane mai Las Vegas ia le pesele le ngongo sina to wala e teu. Ya. Ya la tam fayatul tatu pese mulmuli le ya ina ya. No file mu ai ya mai ale so ai lo ya mal tatu tama Samoa ya mal tatu news mai ile faltua ya leilua ametanielu ya ame tupu si o tatu atunu Samoa ia ona papenala ia lea ona longo atu ina ia ona tou sila ia lea ia mai ala fafonga iko fonga ole na ia fonga video Samoa na Long Beach California
le fia fia wa ele tifo ile nonu e viso samali ma fale uforu la bone fisa la bone solo wala e chasi le maunga yolo la fa alo alo ele ma faina ngala ine rosu watso fu iliu ai uata nei fu iono Samali ma fale uporu la bone fisa la bone solo wala e chasi le maunga yolo la fa alo alo ele ma faina ngala ine rosu watso fu iliu ai uata nei fu iono le ngongo sina sta silea manu be ono to sila fia le manu lele le ia o le nasa fai ai le asi foi o vi e to ala e te ia e mana tuai pea a vi le fale o aso mua ia me se fale o polu e tele el tau o le nei foi fatunga ia mai le sunga ia to ala e teu ia le mele ia si mai ala o fa fonga tato niusia la avatu ia se o tato se o to fa fonga mai ia ona vatu lo le o le tato vainga mulmuli se o tato fa soa avatu au mai ia se o to fa fonga ia le ase tau mfainga alau por kalamel nei tu la le Afiafi long pui ali ia ia usi mai alau fa fonga i news mai Samoa fo mai pia mana ta mua ile nei fo itula o lo ta mau lava le minister fa amsinonga le fionga matamua wa sati pulufana ila na fa atatau na tusia tua ile president fa amsinonga fa no maswafa e tolo ponga luengal fa amsinonga fa no maswafa se ia se taimi fu e su engal committee fa parliament o lo fai e tula fono e tolu na pasi o fa amsinonga fa no maswafa lo o ile tali muli atu le fionga le minister ya matamua ila na tusio le lua valo februari na mawa ile tato kopi o ta o tuai ile prestene o le malo si anga o le whaamsinonga o whanua masuaf. E o la vali tūlanga o iaia na whaamasino, e le o mautinoa. Talu le ese esenga o tula whono e tolu lua o neana saini e le au le malo. O le taliatu o le minister, i le tusi o le prestene o le whaamsinonga o whanua masuaf afpule ai atila lo pati. O le asolua whao februari, na li potia ya tātou tala utuanai, o ta uatuai le prestene i le minister, le tapena o le whaamsinonga o whanua masuafa, e a mata na ngālue ngai le Masina le nei o mati. Mai a whaamanatu atu le minister le tāu o le esenga o pūlenga o le whainga malo malato mtawhai o ye le whea iai, peitai. O le tali a le fionga mata mua, e le alanga tatau o na whaia ni whaamasinonga o whanua masuafa, ai o whaatali ai le taunu unga o le suenga o tā uailunga. Ma whaamanatu atu o le minister i le prestene o le aunga tonu lava o le suenga o whaia e le komiti whaapalemene va ili po whea tonu kopi sao o na iai esenga. Mai na o le palemene le wafo e toe va ai iana ngā ruenga na whai ma tonga fiti se wha le tonu iana tu la fono. I le tusi lava le ale minister le fionga mata mua i le prestene
O ta o atua i e te tau fo'i ona tangai i le atunu lau tele mania afianga o lato mta upu tau whanua masuafa e tā ua i lava le whaatali sa i mawal tula fono sa o na pasi al palemene ia te sema ma lima ta ita ina iloa seisi la asanga na te whaia whaatasiai ma le kāpeneta ai o le mta ngā luenga. Ina ia ama esea le le mautonu ma ia whaamanino le mta upu le nei na whaamana tuatua i le fionga le ministai la na tusi le susuva lo februari o olua. Mō mata upu uma o whaamawina mo le Masina o februari ma mati lua olua i le whaamsinonga o whanua masuafa e tolo pō. Mai o le aia longo fo i le office siri lango ma le au whai ngā ruenga i le la asanga wo o yail nei mta upu. Nisi o tala lo te enel te maita i sui officer sili o le vaenga i ngafa ma le whaatupeina o ngā ruenga whai al mta ngā ruenga o le soifua malo loina. Agnes Stowers, le lipoti le so etusi wha le loto i whale al mta ngā ruenga Sam Fruen, o yail tato kopi o le lipoti. I se whatal noanga ma le te maita i office sili lango i lungo le telefoni na ia ta uai. O le mta upu o i limo le pisasi po le komisio tangata whai ngā ruenga le malo. Mo lato suenga. Peitai e le akri ai il mea atoa. O le lipoti le so etu sili o whaamawina ai le manu malo le company le Transwork Limited i le ngā ruenga le sa ta wofo le toe vali ma whaale le ia mea vala le whale no whaile au whai ngā ruenga. E tolu company na ofo o le ono sulua fe lima se lau tala le East and West Construction wha valua fe tolu se lau le ofo le Transwork Limited ma le valua fe lua se lau valu sfulu tala le ofo a le INF Construction. Pei ta ita ulumanga o le whaatinonga o le ngā ruenga le nei ina ua maua e le ofo na tūlanga lua wha valua fe tolu se lau tala le Transwork Limited. Na maita wina ai e le soetusi le mta ngā ruenga wha le tonu ina ua alula na asia singa. Ila na tusi il whaaton silur soifua malo loina Dr. Naserio le asulua no Novema lu o luatasi. Na ia whautua inai taluai le onga le mta upu ma afianga o le sui officer sili i le tutongina o ngā ruenga o ta uailunga. Ua whautua ina le abatu o le mta upu le nei il komisio tangata whai ngā ruenga le malo e su e atili iai. Whautua ina fo i le Transwork Limited e wha uma le ngā ruenga whaatua ave ai iai le tutongi. O ia whautua ina fo i o tupe tutongi uma lava e ao o na iloa le so etusi e le tupu ai nei wha le tonu. O ngā ruenga umala iti pe tele, ale mta ngā ruenga e ao ona whaatala noa ma malilia i aile pulenga ma wha amao nia le office sili le wha awawina. Ile, ma ia awese la pata inga le tangata lea o loo vaian ngā ruenga wha le leia ale mta ngā ruenga le Principal Maintenance Officer, talu, e le i wha amao nia wha atinola na ngā ruenga. Ai mo le vaenga ale ofisa o su etusi loto i whale ala meta ngā ruenga ia o lato wha mao nia mai i isi tupe na tutongi i nisi pisi nisi e a inga iai le ACEO ma nisi o le au whai ngā ruenga. O le company le na ave iai le whainga o le ngā ruenga Transwork i sa ili ngā le su etusi e wha ape o le tau a inga o le sui ofisa sili o ta ua ilunga po lo na father in law. Wa moli ai nei le tama whai o le atali i sulfitu tau sanga le na mawatu le whale whaatali pasia pia o matapongia ai i le taia o le solulo le vaya so talwai. Na uafsilingia le ofisa o leo le su engol mta upule nei na sao nol su Masina le sunga au apa au longo i Tino Filippo. O le o atu ai o leo i savai i le vaya so nei lea na mawa mai ai le tama lea mai sa le lolonga. Na moli mawina le tina whaapea na ola na tama malona to olua i le maumanga. Ae na whaatu aia i loa le me o tupu ina uata uatu le tala o lana tama o le whale mai. Wa moli el tama whai lea o le atalii i le tau mawhai e whaao o le maliu o le whaao o lima uafua i le manuanga maisi o ta ue au opa au na avane ai lava i leo lea tama i le ofisa o leo i tu sivi lea solulu nei. E molia mata o fiai ai o lo whaia pea so suenga a leo le lautele o lea soli ngā tula fono peitai. O lo tinga ina le atali ile nei e le i malama lava talu mai le solulu le vaya so talwai. Le na maua tua e tangata ile whale whaatali pasi ile tai au ma wala awai le ofisa fui mu na avatua le atali ile i whalmai malonga i loa leo ile solulu le vaya so watua nai. Ua whaiai nei maulianga whaasanga i leo to tolu len wha malolo a o whaia ieisu e ngā limtanga ruenga o leo ma whalpuipui. O la tauia na mapuna ane i ngoa i le taimi o susu e ngā leo swainga whaasanga
I whala au whaasaina lea na lipo tia tonu. Sao no ele sui komsina o leo au apa aulongo i tino Filipo ina ua fisilingia. Wa lava ma we whaiai ala tau mōlianga wa mionga tawaloa wali i leo ia e totolu. Talu mai nei le nā taimi o suesu e ngā leo e to lua leo u wha mawai. O leo lo wha malolo le tu mawe a o fia ini ki sone Isaia, Larry Love Sawa, Masiro Vaiso o alo. E pe on whaailoa is e pepa le official suikomsina o leo le ata wal sa Samuel wa fumsanga o le aso sfulu walu fepua li lua o lua. E le ima wasef so ta inga leo lo wha malolo. Ai o Masina taluai, na sao noel komsina o leo le sunga whawalo Harry Schuster, ile whai o su engai ave se ai leo ma salomia le a fia I whala au whaasaina. O su engai ei tonon ta ngā ruenga na amata ina ualia e mōli mau le a fia ni leo le whaongaina o whala au whaasai pe o le aisa peitai. E to tolu o mōli ai le teimi nei, e pe on whailo mai le sui komsina le sunga le ata o le saa. Wa mai ai nei le whale o le ofisa nupi whai sa le longa I sawa I po le si foi a seta. A tangata whai ngā ruenga tongi la fonga. Leo lo wha mawina e tusa le tau ma le 5 miliona ta la le whale. Peitai. To e pau le wha atuai o lo oia I nei le tutalanga o le ngā ruenga o lona Leafy Ball Elevator. E pei ona wha Manuia mai le pulisili pauli Prince Sharon. Ina ofisilingia le Jopolin si e sala asanga wa iai whale le sa longa. To e tasi le me o lo tutoi pe ona ia wha Manuia o le wha apiina leo le Leafy. E taunu umaili tangata wha apitoa mai New Zealand le asa nei. Aso ono mati mai umaloa lana wha anofo esea. Ona ngalue lo le Leafy matala I lope a uma. Lua tau sanga talwaina whawai le Schwartz Construction le ngā. Whatala whantul whaapipi I lona Leafy fau. Ata mua al si ufongo le tai au fau mai e pia Manuia toenga o le nei Afiafi. Ia, Samoa le nau o tō whaafonga mai. Ia tasire I o tala e pe o na mai le tātou sui whaasalau ia o lo iai Samoa le whaltua po le Afioga le ia le ilua amitanielu. Ia o le matkua kelea a nau o tō whaafonga tele o mea ua amata pea o no whai atu le a ua sau ma mai lawa. Pesele tātu le amatanga tangi a le atu nu pele. Ia le alawa le atu nu o Samoa o Samoa le atu nu e tofi yoe le o se atu nu taliola. Ia o le winga la le na le ala o tō whaafonga whai le ngata o maua ia ngā luenga le au suetusi ia wa whaina ai ia nisi foi ia o whaurulunga ia ai maua enga ia o whara in laws o soli ia makua mkau kia e whaasful mo kupu afi ia alai e iskon kalake ia tau ai lona lua ia o lea foi pe ono tō whaafonga se tasi foi o whanau ia o iai le lima keke se I tulou le whaafonga ia al tama ia pe o son tama whai ia o leo maua wa ave foi ia ma le leon toru leo wa mai ia o lea lava o lo moli mauina ia o lea lava o lo iai ia leo ia wa amata o na maua mai ia waila le li o lea lea sa kami solo kami mai ngui kua o anga ingui kua a mai maluanga ma mea o lo toi fale le sa I tonu lava I tonu o le taulanga ia lea sa ka milo ia le isa ia anga o le ai lo se tuis ia oki ako o le se tuis makua le koe maua lo se avanoa ia whaatau ina atuai ia lea la o maua ia lea lo maua ia nisi fo o le o malu malo se I tulou ia ia fo isi o wha mawai ia ia fo isi ia o lo wha pea lava o lo iai le suenga me lea ia na o tau whaafonga ia mai manino ia me o tutupu ma o le atutupu ma o tutupu ia ai le ngata fo lea ia ngai lava kula fongo I kol le se o kako whaasoa I nei pia mai ia taluai se o tau whaafonga ia po lea nisi ai inga sa whai ia wa po nisi tūlanga wa lea o tātou maua ia o tō sila ia mo tō whaafonga I fi naunga na ia ai se sau se taimi ia o nā matula ia leo sa mātou whaasoa ia tūlanga pe o na ia mal tau sanga na a mata ai le whaatu ia le
ia le tātou whaavai lea o tulafono. Ia le ngata lea ia o le fua sauni ia le vaenga lea o le nupi wha ia po le National Provident Fund a teo tātou atunu ia pe ia nge ia kākou fo ia le Social Security le ia na pe o pe na fo soani ai ina ia avae ai ia le tūlanga pe ona iai ia la tau whale fo i watala i sawai. Ia koe kasi al me lai whai mai le i whapi ia. Ia au kama ia, e mua whapi me ia, pe kako wai whale nge. E le mua ngisi e muli saukua. Laua umanga pingi ko kongu langa e ka kauanga malosi me ia ai, kako ku ia. Ia pe ia le al o kalafu le, ia e pulas kafinge, ia se kako whaalongolongo mawai. Ia ai, leo la ta atu le pese le vavai ia tātou snius ia matulanga pe ona iai. Le fo i mala e muli atuai. Whaanga i le IPS Security i o lo whiangai la tau malanga luenga i lunga i fo i Florida, i Miami, mo le neiva i aso atua ia. Ni atu tau pulenga ia mai se fo i o tau ia wawa ai whalei o kele ia meo lo tupu mai ia a le pese lea whai mai tama Samoa mai le RSA pan e mana tua ai alo uma ma whanau o Samoa o loo whapena o na taa alo i so sa taalonga. Ki fofonga o le tae au fou. Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Nana tautua, tautaia, Auaunaga i Tiute mwhai. Kawi! Walonga tino matangi lelei, o tala ua a beba i nei, o tama whanau, a Samoa ua pai no stei. Lauta alo wa malio, alo sa ili malo, ua ilo ai, o Samoa o mao. O tatu, ele loe le papanua, a ora uta alo, se ua ilo ai taua. Ialo i paana tama, ai le alo ilo uanga, ale tapua ina,
Tama Samoa le na e leo le vai atuai a tātou tala mai vai whanua ia i pe ono tau whaafonga iai ia lea sa tuina mai ia mafonga ina mai e le Afioga po le whalitua ia le ilua ame Tanielu ia a le teimil nei ia masalo o leo le a tau whai atuloa ia si o tātou tal noa ia mawhale ia o atu langa i pe ona iai ole me mo le o lo fia avatu e ao na sila fia se o tātou tala noa iai ma whaasoa iai ona o le o mai tauina mai tauina nei ia le whaamasinonga lea o le ano ato le whaamasinonga lea pei o lea sa o tātou mai tauina o le lewa ia na tu fesili le atu nu le a lawa na tātou vesili po afea o afea ia a lea tātou te vai ilo i longa whaamasinonga ia le o tau lau pe o nei ai le aso o tua nei at le aso luasfu walu o fepuali ia le sa autou whaafonga ai e le telefo ni ilo i longa na whai ai ia ai mauti noa le mai manino le sunga lo ia le tu al malo le sa iai ia na o tau silfia le tu tau tolo to lau ina atu ai na ona se i amatu ia le se tu langa le pei ona oto mai ai ma se i o tātou ai inai tau sanga ia na maua mai ai le atoanga le alai nei la o te pisa le tu la fono le awa o le wa maua tu nei o tu la fono tolu ia ai maise la o le contemple anga e le ofisa famsion a tātou wa ai pe ona watu se tala ele taimi o sola ele taimi le na fai ele fono ele tupe le sa watu sa o ia ia se manatu fo o proklame se o tau tilo ai tali tali al mista tupe e Afioga te mai tai mista tupe ele i tele ai kuape kele luma ai le fo se tau fa pe mai a mea e kau ko se kau ko mai fa pe ko no ne ai ku sa o ya o me umana ya ele mfai o ngalo o ina nga makai ona o loa mai na ele aila se le mamau le to fa le sai ai ya mal mela le la pisail mele ol politik o fa kem kalas e se situ e ai ya tangata tu sai e ye le freedom o kanga ke mafai ona la to tu fa tasi ai ele pe le republican e kau kele anga i kanga fai pisingisima me fa pe o le mele nga e ka ko Samoa pe o le tau a watu ai le ala wa vala le o mai ale so na makua ku al kaofi meoi nga nga ku al kaofi ia le sa vea ma pale mia le na vai tau ku al kaofi le alme na ye komisi monia o le pinela fo le nga makua le pinela na maku ngei o man ka kala uma kala fale kuai o pine ia ka ke ai esele matangofi na e faile matayala ka ko ki kilo ia le foi na matuai pe o se lui tau le na vai tau pe se kupua voile kupua ia ngale mfai unga koe
ia leanga o mai alwai keimi leanga sauai ia se vai lang kang wa kangule e kasi lau makaanga piko sili ngai ai le koe vaenga le vaale o le atla lenga ngoko nga ka le sa fai mapinge e fai foi ma meo mai e ka kai mai New Zealand Australia ai mai so Amerika wa malo kele uma ngai ai ne le foi la ngai mal foi uli mal kaula le ngai le lopo feo o ye o pingenga ka uma ye Samoa ele fa vai le amatanga minga lo kumba peila al fa ta waina na ne alanga wa kwa ya se tu alalo le teimilen mata mai ai matulanga e pei ona lia i mai ya au ko fa fonga mo ko vai e pe alanga wa foi le foi ka wa nga wa kulispo ka ko kasi ale ne pingela ku mai mai o le pingenga le ku mai nga ele i mafaila ku la epal pingenga langa le se power le se malo se ku la epa langa le pingenga ele kia i Samoa e ki mai Australia mo New Zealand me ala nga ele i mafai ai le le vanga fo ke msalo nga ka sa ungile ni sunga palmia vese kamanga ya msalo le la ko fili po fe ya nga ya ke o ka si me nga le ku le mai ting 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 e o kalfa ting ting kalvalu ya alu sa vale le de vai ol nga waki kamanga le me silim fafkai le la woto silsila la ne la pe nga ia le pese le nga va kun kakala ko el por kalame ngi Afiafi ne tangi le ku pele kangi e kangi le paku kangi le nganga langa le fatual nga le ka ko ke ia sa kangi pe ku ingia le la ka ko vai ka le kali le wa mai nga maka mai ai le kaimi le wa kalangol kala kupe mua sau kala kupe longa lua ele fa vai ya la Afioga al miska menga ka ke lo ai ko ke lo ai makua mawa apo lengo fa ya ku ai kaiminga lenga ko fesilia le kuanga o api lam penkala api mal penkala le kamai ai lo ai le e kusi foi ngumela ele kusi la le kas lua kol fa lima ongo fik ele ko fen ko kusi i el vanga le se foi ngumela la lo e se fulka la lo e se lau fa solo elu nga ngumela makal kai milion ai alu nga ilunga ngumela olha penkala le mala ya sa ngo fo ia le miska le Afioga ia leoka ele nga sa ngo mai ia i o penkala nga mala o penkala le mala api le wa maka unga ko susu e ai lau pepa ya ko sila le ko su e ko nge aki nga e ai ia Afioga mai ku malo fa fonga mai ku malo nga mali ele fa pe mako ke ka fai e auanga ile anga mako fa vai mai ale HPP ale penkala le male apile ye la wa mai ai sa fala o ikele mo le ku lo fa le ku ala le o pinge mai e uia inga le o valu ngai Masina o le lava e ka walo aya sa uma ka ko ai o le si vaenga le ia nga ko si le fia nga ka nga luen o le fa ka wa maka ko ka fa sa o mal PSC kula i mai a maka nga e kula i mai fa ma vai a ku si ka il PSC lang po le wala tolo wa maka onga va il anga ko si la fia la ku ngu le mele fa pe mai lo alfenga malo li liulo su e mai me fa mai Michela wa uma me ku uma lima kausanga o la makua ifi ai ka kia ele o lokea mai ale le ai ka ka la fai ale ai allo ale foi le ala lo fa kaukaia le ai kaukaia ma alua ia le
Whainga malo. A le tō wha fo ila le ei kai kai. E le peo le keimi sa kako wa ai ai ngau kako wa ai le. Le nguki mai o me ko kongu i le amakanga mainga le o mai ai. E o ai miska o le whainga malo kua ngai aku makua le ai asi. Ai le whainga malo ni. Sa ko wa ai fongo. E alua wha e le kai kai kali ala ko. Ngā se kua lalo al palmia pe a o mai langa vaenga. E le ai e ku uai. E sea. Nanga leu am kako wa ai le mele kupu leu kula i maingi. Ne peo le mele leu am maka on whawhau ai. Maka ko wa ai anga i ai. Ili maka ukia le sa i ai. Niala. E peo ngā wako ai le se whaamatalanga. O leu kako kilo ngei. Wa maka nga pai. O le ala wakua peo ngā sa ungoa se keimel fongo len kua la i aku ngei. Peo ngā kousi la fia. Le asa sa ungoa ai le ne Afioga le sui palemia. Le sa whaapea mai se itu lou foi. E whaapea o i umao. Ia kula i se kasi foi o whaipule e whai mai. O ai oe. Le whai mai. O le ala le kali ngau kousi sila la i. Nga kali ai koe kali ai le Afioga le. E sui palemia. A fo le mele nga lako whaua. Le ala ua koe kau kaua ia. O le a. Siu. Ko whafonga le har kali ale sui palemia. Ia la ka kia la le umaleao pe a whai e le kalawhea ngai sau ko whafonga. Ala wakula siu. Nga koe kali mai la siu le. Le hai. Lang fol mele le sa whai e le sa e. E whai a koa le mea. E siu. E siu. Ia le ala ua koe u kia la i. E le mwhai. E tu tala whea ngai e le tua. Me uma. Pe au le keimi e ngunguki ai e. Pe ngau whai a. Po ai le poko. Po ai e kele anga mea. Po ai foi kanga ka whai mai polo fesa po ai. A o inga whaapongi sa e le tua. E sa waka ma vale fo i e makua i le loa. Pe i amu e i a ongalanga i ai. A kakanga e a mai e le tua le ala le whaamaniang. Ne alango koukanga i ai. O le whaapongi sāla le kua. Neanga be bese ngei. Kula fongo la ia e kor. Fo i le vaenga ngai misi. Ngai ko ke sila fia le lei ale vaenga ngai ka ua ia. E au fia ai ia i le kule whaamisingonga. I le land and title. Ma i ainga whaamisi le kua. Whaapongi sā ngumi a kua. Ewe. La ko ke sila fia le vaenga leo ke kalngoa koe. Awa e pei ongo ko whafo. E le ia mai, lenga pai mai. Le la koe keu ma koe au mai e whainga malo lea. Wa fo lenga misi. Wa we se le kua. E sea. Se i longa, se i uki ai la le uli ia. Se i loa la uli ia. Peo mai la e kali la i. Le wha apolo kiki la lea. O le polo kiki lea nga kau ma whai ai e whainga malo kua nga ia. E leo se polo kiki i lunga waenga ia lo i ai vai kau nge i laulang. Kem kalasi ma le Republican. Ia pe iai fu malesi waenga le kuko kasi. Polo kiki langa la vea i kako Samoa. Polo kiki faa komingisi. Me mongi anga. Le alawa waku mangingoa. O le pinga la kako kilo iai leo kalngoa koe keimingei ma ia ko sila fia le mele na tupu mai ai i. Peia leo whai a koe ngei. O le pingele ngā kako ke kilo iai. Lea ngā koe au mai ai lunga le kula fongo le sufik. Peia le vaenga el ngā lenga misi. Ia, kako ke kilo la iai. Ngā o ngā mai al palmenge. Ai vai le alu ku. Kope. Kopea. Ngā o ngā pai oso. Aluakulo i alu i o le alu malu. Ngā fo i mai ia ka ilo po ame ia pe un sa le maua wa nga upenga ka failang ia ese mai mangingo el fon ia lu le siku al pa al mele wo lo fa ku la fon o ia fa el ku la fon le talu yo le nga fa pon sa le ku na fa pon sa le tua maka
o i lātou sa iai whainga malo le. Au mai, o tele me o kupu ai. A le pingele le e wakoe e se whaamatalanga e kusa ai o le melenga e kulafongo ia. Nea makua i peia o le konginga hoi le vai. Nea ngā wakua ia le ala wako wakako wawai e. Le ala o saulunga. Nea o sau. Waalua ngai o whaamisingonga. Ioi. O whangua masuafa. E o saua ngai i. Ioi. Le ofisa whaamisingonga. E waalua ngai o kakalau kele. O mea ia whai mapinge. Pe o ngā waku se kala. Nea tōnu ala. Nea wā whai ngai ngai kako. O le ala o wakua ngai kausanga ia. Se i o kou mai tautu mai ai. Inga ia i loa ai le mea na mata ai. Ai, e iele si teimi e watu ai se pokalam. E toi a watu ai ma wha mausali atu ai tūlanga e peo nei ai. O le afe lua se lau. Ko ila loi konga. Na ve mapolonga mai Samoa. E wha malulu aku e sao ia le. O le ete whai mai o sea ele o aisho i o vanga le ale HRPP ele o se Republican. A whango whaku ai. E paua i o vanga i kolu o laulangi nge. O le kemkalasi Republican ia male. I whainga malo tele nge. E lako malo kai kasi fui. Ele o se Republican ia le HRPP. O komingisi. Nenga lako kua nge whaku. Ala amakanga. Ngau mai le leia i lungo le leinga o le paa kemkalasi. Au mai ia ka kaua ka ngaka. Ang ka wawe ang ko sui. Mea lana e au ko silfi ai. Le ke leo wha ko Republican le wanga le ai. O leo ka ngaka ia le ngalako wha kau ngei maa maka ngalako o mai e kulanga le. Ia ase e waku pea peo ina le vai kemile le afe lua se lau. Lenko i lalo ai Samoa ia konga. Lenga mak peo nga sila fiai ia peo le auso leo o le alali o savea ia makunga ma whak. Saula ia le afe valu fiku kolu. Ia kuso ti ala la mo. Sa amakai o ngai ai le ulua i ka ngā vai. O le fua. Fua le kako Samoa. E langu mumu. Ai pa ia le foku ia e fiku i ko kongu i le o ngā kongu. O le ulua kau sanga nga whai e ka ko fua le ua ia. Taula ia kasi valfiku wha. O i ngā le nga a vele li poki a colonel lea. O levanga e Amerika i nge ia kako. Mai kau sanga ia i kua. Mai kasi valfiku wha. O lea sa ia i le ofisa o le. O lea o konsula Amerika i ko kongu o Samoa. I nge ia kako. Ai le ia veanga i kukuila. Wa ngalang se i kukuila. Onga o lea whahalenga kupuai, o loa akau ia, o whea lawal mea se kulou, ngā ngokoa e aile erwa, ia, ma awea ia e lea kungu, a kungu ke kele ngā ia waanga i Pasifika, e peo le mea, a o ngei, ngā iei i Amerika, ngā o mai i Amerika i ngei o kākou, lea ngā maka mai e ko wanga lea, o le, e kono lea AP Stekenberg, o ia ngā iei, kasi valu fiku wha, e se vai ko o ka kasi valu fiku wha. Al kasi valu a kasi la. O i ngā kongua, lea ngā wha vai ai le ku la fongo lea, Samoa Act. O i ngā kongua le ngā whai ai ku la fongo wha vai lea Samoa Act. Mai sa pulea lea, il keimi ngā o lai pulea e New Zealand. O leo lau se lau mal kasi pea ko e se mai le kausanga nga a nga il kausanga le. Se i ki kilo la le mamao tele. Ma le ko wha le sa la lape mai ai a. A le ufa ko a ka lepe ngei le lua afe, lua fu. Le pa ko a makai o nga pepi o pi o a isolo le venga o kulafo. Ai le i ai kasi valu fiku wha. Kasi iwa lua kasi. Lenga amaka mai ai o ngā.
O le winga nga o mai ai tau sanga ia mangai menga oko ai. Ia o tātou lo ai le mamau le tō wha sa ilo mai ai. E o tau tua a mo mako ua lango mai kia sa. Ioi, e laka mai le mau. E laka mai kia leo mea ngai ai. Ai ai le wha avai nganga whai e ngai ko inga. A fo le pe ngō whai a. O kama vale ia le sa e se itu lou o kako kua a. Ai ngā mai le tua le poko ma le aka mai. Ngā le pau al mea. Ngā le maa al whaiwhi au. Ia, ma le pengi fo le kusi ai, le maa le kusi ai. Ai ko ke ka ngā ila le amai ngol whaavai le. Ia, e peo le mea nā lewa a makoia se tua lalo le nei teimi ma le tātou wa ai a ngai kulafongo i o whaingei. O le makua makaukia o le whaingo le kulafongo. Ai pau o le mea ia whaafekai. O le tūla i mai o le whainga malu. E peongo whai ako. E whaapolitiki le ngwhainge. E le whaapolitiki a makua i ko i lalo popoa. A maka mai ai i le minska kupe. So o mai ai mal minska lea o ai fo i o whamsingonga. Ia o kawai ai. I isi a la lawe a mai kali ku aku. A mai kusi a maku fo. A lea lau wha maninu ai. Ia lea lau a maku akoa. Kingo wa kausi peo leo. Aisa. A leo kau aku le minska leo. O le se kau wa ai ai mea nga whai. Ma ku la fongo ia pe kala whiangai. Ai ba ai la ia i le panga e. Ia pa e le ku pa vai vai. Eoi. Minska. Ia ma le fionga ka mai ka i palmia. Ia au mai ngela ina o mai ngela i keimi le nga whai e ngela. Ia lea la ua uma nei la le wha vai le pe ongo whaku. La le koe o ke le eis wha umkalanga. Se o tātou mai tau tū, ngei a maki o ale ua maki ngei. Po le ase mea po se li poki, o le au mai ngei lunga le fong. Ioi, lea la au suia nei, makako wa mau ki ngoai. Ia, langa ngā upenga kwhailangi ai a mai. Wa alu kua isi mea, ia pe sao, pe le ai, ka ua la vea siko ingo la vea yaso ia. Se kako kere lua se ngei me pe sao pe se. O le mea tonu le pe o ngā maku wai lea la pe wai ilo. Tātou wa ai le lifa kula fongo le ngai. Hale ngal pau ia. Ke le mais kula fongo e ngā whai. Ai ba ai le kausanga le ngā whai mai ai kako kula. Kasi afe iwa se lau lua sfuma kasi. Wha vai ngai le kula fongo wha vai Samoa ek. Ie. A whai lao le ngā maka mai ngā maka inga oko ai me ku ai kong. Ma au ainge solia. Ia le ngā. E le whapea la ngā waku e il whaavai le whapea ngā maingpa langi e mo ia. E ai inga makua i whai ia i le whaku sa. O ngai kua a ua lango mai kia sa. Le tā whaakau. Nanga o le mele le ngā pai mai o kako kua a. Lailo le leia le ngā solonga o le soifuanga le mo le anga ilum. Le anga o le upu o le fuaka malonga lop. Noi. E ai le keimi. Wa umaku le vai keimi. Mo malia. Ia wako wa ai le vawe technology le o saungi. Ne le vanga uma ia le o fefewa ngi mga mea ngai kamai ke fui. Fefewa i fui mga mea fui e pengi. Ua kele. A o ngā aso. Ngā le maa al whaifi au. Ia mal pengi maa fui le whai. Sa kusi ai. Pe a whai o lenga lako kusia ai se kula fongo whape. Na winga la o inga kako ke kau mai ai. Ke lel whaku ngai ai o kako kua. Nanga ele ave na i fo ile le kulanga i pe o ngai ai. A o le ka iala le nga whai mai e le whakala le lenga. Ngua mai la sau ai loa. Neala kasi valko luo. Kasi iwa lua kasi. Ia ako fika ia kasi valko luo. Kasi iwa lua kasi e loa winga ngai fast food. Ia fast food kau sanga ia amaka longa. Wa amaka nga wha vai ma kusikusia. Ia a o le lilifal na pe o ngā makuai kako kalangua ngā a ngā ile mele o le kulafongo ia iange. Ia kako kalia ia mangu. Pe o le up. La lawa tūlanga o la se i o kova ai ma kako whaso ai.
Ia o afu ini manatu le a mai. Ia masi o kako wa ai ai. Ia po fea o iai le tō wha. Ia wā o ina. Ia o lea lawa o lo o mai ai ia le. A ngai mo le a ngai lumo se Manuia o Samoa mo nei mātai au. Kako se e mai lo la i le contempt lenga whaingi. E wāwala laka lal kamanga mal kamale. E pe o lea kula fongo ngā lenga mai e. Lea la kako sawa ngei. Lea la ua pe ua kau mak aka ngia mai i. Mai ua tau wa ai mamau ai fo ila i ia le plestene lea o whangua maswafa. Se le ai. Whakal. Makua ku al ku al waka ofi whakal. Pe ia o leo kawai a kunga pe ia ese mea. Pe onga saungoa la fionga ia ne piko. Epikopo. Pe ia ese mea la kaumau. O le winga o le tala. Ngai ko kisi le fia inga le lei al kula fongo. Le la wa waku ngei o. O le wha le ngā waku ngei la i al wha sea. Al waanga umangei ko valu ko kongu i. Ai lilo ia i lako. E ke le le a wha inga le ia ingi. Ia kako ke le awa o le mei o contempt. A whai kako ke wha sea. Ma ave i tūlanga e ka kaula nga ave kulafu. Pe nga lua meling wha mamlama mai e loia. Ele ale malo. Le ngā le nginka la ngoa i a kulafu ngole. Ai o leo ke mai konga e po kalaminga o makamaka ai. Ale mai New Zealand. Ia salo le ngau ko silfia ai ti ma chan le kai malai. Le fa masingo le ai ngei i. Fa masingo le nga faia i al kesi o kamale o akil. E ala wo ko e mai. Wa o ko silsila le mai nga le tual mele. A fai nga sila fia le ko le saol mele nga fai ungal maloi. Le ala wo ko e mai kamale sa ko fa pulama. Nanga mangkua ngang sa ngua ia chan. Makua lu le ulu o famsingo le. Fai ai o fopola le menga le. Ya o le se mem fai wa. Wa ke a fo singa kama ia wa. Wal fo ia il va le kusa. Yoi. O longa winga la pe na watchfam kalang. E tu tala fea ngai le tu. E mai le kua le menga kupu. Ma le mea wale whakaungu winga. Ai la le si mele la koe sa wai kua i. A whaila e manga kua le whamsingo le. I masalo pe ke ua mai e inga. I o nga makua i. E makua i ka ilo i eipo le a. Che i o kako mai kauku. Pe o na watu sa whamtalanga i mea nga pa alongo. Makako wa ai ai. Le na mai ai. Le luna lua o le tūlanga le pe o kako wa ai le mele o contempt le wo pe e atangia mai. E pe o whako e senga. Pe o le wa ngai la tau e oe. Ave se la tau talo sanga. San kaunga wha pe o se kalo sanga. Ave kalo sanga. Al whako e senga. Ia e pauan me whako e senga. Kangaka pe a whai. E se mewa e se ai. I to tonu o meo Afioga malafang se me maku ia a mo mel kal sanga ave pen fainga mai kua whakakia mai kua e fa pena ya o ko fa fonga la o ko ye na maku ai o mau ai ne kali la le fam singonga le fai ele o se mea o ko le fast ele o se mea o ko le hita pipi ele o se mea Samoa ako ne mele fasingo kongua ni fasingo mai fasingo mai famsingo ya ngau ko va ye va nga ye ko le pisangi ka ko ku ne ka pingeka ne mal palmeng ya mai se fo le ku al palmia male ya fa penga fo le ku famsingo e pe o ku ya le nga ka wakangia mai wa foi la le wo pe e fo linga mai e ulangia ele il fa unga lenga fai nge ele ale fast a lenga fa ko e ka usanga le la o mai a mai malak ele fa o con le wa palmie con o semok ye ku al fal fongo a si fu ale sengi oi
o le kua o le Afioga ka mai kai palemia saingia inga ale saingia fo se ao le malo po ai singa saingia saingia le faamasili le sa e nga vai ke o le mea lana ta'u mai e kako me konga le kaunga le kako ki tilo ma va vai le ala wa faina Tele la to wa fainga ko ai ono le ia ongole ngei lava me pe ngo fai pe al melo pulpul ku ia kako ke mi se lo fa pe le sionga le sa vem pale mio tu na ia ai e pe yo le nganga na le wo ku pe wo ko ka wa lo fa ngai ka ongole ngase ma va ai al mele wo ai anga ko ku lai mai ko fu umal ko fale yoi e makua isa engi lunga e kuila epal ke minga pa nga kuma le cha pipi malanga e lunga se kulo le Afioga ya fiame ye sa fa piku al wakwa i mal lauli i melenga ave langa ni me mulmulinga fai ya ma ingalo la se o ka ko va aila ye le mem ka kia ya va ya ke lo me ya le umongi le umoli mau mai ngele o mo le su kusi con kalake a sua enga ya ele ka foi ku nga o ko silfia ne leo sau lungo ka penga ka failang ya e feo ia ku fuala ma ka ko vai e a leo o pe o i lai ka nga langa leo la ko vai ku pe ia lu e fa Nyangal nga vai ke mi foi o ma ko ia ma ka fainga lunga i fuka e makua i o ka Lili a pawal me e ka fia ka maua awange e se me ke o le ala ka ko vai ku ngela li ke le mele ye yo le sau nga makama ya ingwa esele ye nyalo fo le shunga e ne sa pale mi le sa vema ma CEO wal official kupe ke le yo nga vai ne le a ngi mai pe valu se la we mo ku punga ko silfia so mai ya mal vale le wo ya le wo le ya so mai ya ma me ya le wo ku la mai ngi ya le wo o lo la le wo o ai ku la fongo ya le fa ma ngingo mai ya le fu pe ale u poltus o le la awanga fa wanga amau ya e ko ya fa ngai ya nga le se ai o le winga le wa tu ai se ka ko fa tal nuanga e winga i me o va ai matu a fa ila por kiki la le la fa mai ele va nga le ke lo por kiki ma kwa le ai ya ma kwa nga ale kule me ke lo fa wa moni la va ya ai le ai fu ngai fa ka fu ya te mali i fo ia mai me se fo fai la un ai tu malo ma kula i mai la to i le fo tu ya ele ai ka ko ke le petau mate ya ai ngo le wa mai manino lu le wa ke le a me o mangingo mai e ai si la ke le lo le banga le he cha pipi fai pule ya sai le ka ke i mai ngai ya salo le fa ka se kulo foi pe o la ko ka wa ai fa pesol ia o fo va nga le ko fo i mai il no fo na ya e pe o na le nga ka ko ke va ai le pule sa lo ko le sa ia mal ko minisi le e pule ko akasia ne ka ke va ai mele le la wo ko pu mai usia mai u kwe ya ai va ai le ma lo si ke le le pao le ku le kai au le sa ko mo kwa i fiu sia mo kwa le lo alu sia pe fa fianga ya ko xifi nga polale malo si ol fa ol tangata ai au o lo fa pon sai le ku me e ko ki le fa pesol pole me nga makoi o sa ke ale makoi i maku pole me nga mako ki lo aku ngu me la kasi ale o mako ai mai iso le o ese ngu me la le o ia po se la ngu me me na ia ka ko lo le ia ma ia ko silfia le pe o le ngangal na de o tu la mai ia me ne o ve vesi ai ma a fai na ise o tatu atu
Ia makako maua fo. Le fua mai fo ia nisi fo o sau nuanga. Ia tangia mai ai pe o lai wa kilo fo ia. Se o kako wa. E fo e ele upoele. Se o kali mai pa ia se o kamaka pe o upoele kusi. Le si fo upula. Se o koe pu ale wa o kia ia kia. Wa koe a wha inga. Ele a wha inga mai kakakonga po ngifiki po ai. Koe a wha inga Samoa ia Samoa. Yang o kele o kako whaikio, kele o kako maai. Nā tau Tele olo matu, ma kako kapua ia. Pau o le mea tātou te talo, anga pongi. E mai le atua le tali. Nā ila tali le ngā mai ngai. Ok, kau sao kwa. Ngumela kasi mele le ngā kupua ngai, mele ngā kupu ngai. O le tax le ale Faiva. Le ala wala ka avale al kasi le o ko baba ye o ko. Sau ngu mela le nga fai ngalawe vea i ka ngaka ia le ngalawe vea mai i wha mai. Lufu luongo ma lima kol kasi. Da kau ol kasi. Sau i al fai ngā pāloka le nga fai lufu luongo lima sful kasi. Kau al kasi. Yang ele se el kasian nga le ala wala o ka ko vai le o ai le ala wa ve se palo kai lua le pa pe wa ve se el ko lua le ai ko al kasi le ya no o le kasi nga ngai ko silfia nga ele ma fai nga ve se nga ol fai lungal nga ka ko fa vai le tual kama le alu mala kasia kama ai pe o le nganga na le ka fa mangingo ma wa ko ka ko ku lalu ia o ka ko umala wa o ngi o ka ko fa pe a me o ai po ai mai se fo nei va nga no ta to el penga ma va nga fa le mai ka ko ye fo ni si wa au le mal le pe a ia ai la fo pe el penga malo ko fa fonga ko ye sa ku la i pe el mesa ye fo ya soia nga pa ku lunga ko ai lunga le ai ol mele ma ka fio fongo ngi e o fo il ba nga al fastia se o ko fa fonga i la fonga fo a sui fai pule ai ele ma ia no ko sawa me nga ngo o le ka alu fa kem klas ele fefe mai sao mai ai lunga fe kaui ai mai lu mai le ficou i foi il palmenge foi le winga e fe faso ai mai le tofa winga ya al politiki le ngpen o ma o foi le o manga nga mai ya e ku mai lo lima ku akulo lima ku la fong lemma fai lu la flo yang nga la pe ya le ko mai ko ma vai le sau nga le fam singo le fai ol menga me paking ol fam singo se ka ko ka dia la mangu pe le pe le tato tilo mamau ma si yo tato va ai le mele le nga kupu mai ya ol ala na ya le se ka ku le pese le se va vai fu tato foi va ku pe wa maka wa kau lu mai ko wa ya au ye fu ni wa le ma wa ku po ya ai le la se tato el pese le ya se va vai tato foi pe mai e malemo i le alofa ya mai tawai fanga na sia ali tawai fanga na sia malemo i le alofa kipu fongol taya po Radio Samoa, mai Long Beach, California ni lana Auaunaga. Tiute, Faiva. Saul
fie o na mawa o tatua na saina mai o le whaingata le wata sapiai wae o le poloa o paia mamamalu Tele Tautai o paia mau mamalu Tele Tautai Malemo i le alofa. Ali tau wai whanga lasia. Esel mana ia upul pesele. A mata mai a le tau sanga tasiva ono lua. Leo toi fangu mai e le pesele. Anga makua malemo a le alofa o tātou. Mo peo le a moua. Ia le ala o toi fangu mai. Le ala o peo o toi moua Masina. Sai ai. Tai fu i le fat pese. Sona sao mangaia. A mai ai upu whala i au. E mwhai o na tau to mali ai i al tūlanga o loo iai nei i si o tātou watunu. O le au o pei wa makawa kau liliu mali le sa. Le fui e pei o na matu fui leo. Leo kako wai ngei le ua pei ua tū mai le pisasi. PSC. O na ilona tūlanga sa iai e le pei o le mea mua. Ia wā aso ia mātou iai mātou ia leo wa watsa. E pau alo le me māku ke whaalongo e. E le ai asisi me. E lua me sau ngā asau al PSC wa kuli o ia kuli. E le se wha pesa uko e alu o e baba ai peke alu a kei minga o lai o lo o bale mia foi ia le Afioga foi tupua sei tulou tamsese ia ele ai se alu lunga nga kamanga pe ia ele ai ele foi e pingi al PSC nga mai ken ia ia foi faltua le o lisi va ai e mal to tele a la tu ne pe ona matu ai ne wa mata una to ele liu ni liu ia mai leu tatu wa ia leu pe wo wala un tasia pe wa alu nga ia ngai ainga vai ia e mai se foi ole pa asa fu o si o tatu atunu ia le alta mau ainga o lo ia ia o le ala vai pe tatu te va ia e o ai si fa pe ai o fa pe ia leu ka ko vai ngai la ia le kele la ngai CEO ia ya le foi la pe ka walu me foi le o ka o foi fa ko es ya ai o fa to senga ia ale o pe ole dalo sanga le sa ka fai mai el vanga le ko va e ol ko lima ai ku ko e ke msalo la ala nga fa inga ko lule onga ku la fongo ia fu nga le o ai o e wa lo ia ole fong fikalai ia ai mai se foi ole sa fai lo tus pe ole ala nga ele la ele yo ai a fa ko senga la ole o mia I va ngale yo a longo winga la e pai e o mia I ko o mia mai o ia sa o lo upol pese vole ia ole lomi ia ongo li tu langa le pe onga iai pe ole nala le ka ko ki vai le pe mai ko lima la to le nga vakula ya me nga ko ke lo ai le sel polki la le ya ne ma kwa nga si ia nga pe me nga si lunga le o si fiona fo le sunga le sa ven palmia fiona fo le sa ven palmia nga kale kamai le ai uia nga fia kasi ale wala ui loia ya ola amai I pola o ka ko ai la me aka masau ia safa le au ke ngofo mo kitilo pe mongila mele nga sauno ai ke minga se kasi fo nga pe mai o kanga kale le nga fai el case le nga ia le
Ya apa ila le la li lifa ngai mo ko kilo ai fa pe ya ki o ya kamala ku mai o ya pese manat fa pen ne wo ka ngi ka malo ya le mel na le uta tu ai ya ka ku nga makako ya ona le tulanga lava ongole ngai vai ka umale na le miolo o mai ai ya ai me se foi ya onisi foi o tātou e pe ona iai ma le whewha. Ia ona o lewa iai le se tālu sanga se tātou pese salo ia o le whapea mai ia pe mawhai ona tā mai le pese lea fiafianga mo tusia. Kuiste ma tuu mai o te awalofa tuai isi o unis o Gloria Lawrence Cannon. Pango, American Samoa, she's 26 years old. Ua tua matua ainga wo mai masani ono le malanga o mai ale maliu maleochi Manuia le Auaunaga le nepo Tele Lupe Scannon Wikwifi ia whaamaise le atua talo sia ele o la vea i whaama a whai o ko wiki le walu ia langona le anganga iwe ia mau pele whaama whanwhananga ya te oi Tuli e meise o ainga ya meise ona ole wala au ia e lufu luono tau sanga mai ka ile o Gloria Lawrence Scannon i mai pango Amerika Samoa i o leo la taat ma ole nganga ma fa meise i ainga ona ole wala au ole tua Tuli Lupe Scannon Wikwifi malau pese mol mana ole Amuia e whanono, wa whaamakwantwana i nei. Ki upoponga o le tae au kou radio Samoa mai Long Beach i kalu. Tautai ia, Auaunaga, Tiute o Faiva. Fia ngā motusia, langona le pangatia, le mafutanga mafana malingia ilo imata ole a e solatu taupea ilo ufatu ele masani ngai aso ualu ele masani ngai aso ualu ilo una utai o te no fofa atali ona imo moonga ia unilo taola talo faila unili le ita umoto eseisi aua olo ola mata ua elefili aua olo ola
Ja, Julie, Lupes Cannon, Wikiwifi, ja. Whaaftai, whaafkai o ngaile o le koviki, ja, whaaftai o le oa. E talitonu fo'i a le neia tūlao la fiafi, ja, pe ona mai fo'i a le tūlalo fo'i ona o le whaamoemoe pe ona iai, ja, e meise fo'i o le wala au pa ia le atua, ja, tātou i au tō maua pe le loto tele, o lo soifua le ona i tātou. Ja, al mele, ja, pe ona watu, ja, le oa, vai atu a te le sifulu, e masalo e umai le afol sifulu. Ioe, atua iai le mawhai tu la, ia, le pe ona iai, ia, masalo lea, e koe kasi sesi a tātou pese lea, ia, lea la tātu, whai mai ia le pese lea, ia, la vea i Samoa, mai ala wale sua, ia, e tau watu ai fo inisi, soaswani atuai, i maftianga o loo iai, ia, maise le nei tu la, iau si mai ala ufafo, si ufafonga o le tai au fo, Radio Samoa, mai Long Beach, California, lana o onga.
la vea Samoa na pe ona watu nei tula ia patunga foi ia manatu ia ona lewa o si ui ia wa foi taimi umai ale tautua foi nei tula le Afiafi ia manatu ia watu pele tualalo le Afioga te maitai pa le mia ia mai se sui pa le mia ia mai se foi le minsta ma kapeneta ia tautua na nei lo manupea ia lo fai mali pe lo to sa walawa ia tulanga i pe foi ona iai ele fati atu ia matu fina ngalo tato watunu ia ole na ina le to fa mal fa auto tanga loto mele la wa Afioga le mai tai palmia ia le ai o Samoa e fautele ia walawa me uma to te langona foi ava tuaisa matou tu alalo ia matou Tele no ai matou te longo pui ali atu pea ia matu atu to taf aonga faonga ale aonga ia e pule lava o to ai na tata longo atu pea mas fau ia walawa tu langa ia ai o to lava e fai el fai unga ia mai se la o Afioga ia melea o Afioga mai tai palmia matou te alo fatu ia tu mau pea ia avea le tua pei ona fa vai ai le vai fa fai fa tua i le tua Samoa fa vai i le tua e Manuia ai me uma ia o le ala matou ala nei tula ia watuai mase le malu tatou atunu ia la foi se upu o le tonu ia pe e tamali foi sa auto fa funga ia ono se tautua fa lea ua la ona ia matel tonu foi ma le Afioga il faton ia o inalo ia ile matua faitama fai foi o la sa auto fa funga pe la pe foi se fa matalanga ia tu fa foi mai a Taulapapa o ria o lo fai masui ia al nei tu la matuai fai ai o leo fai masui le Afioga il faton nei ia le sunga ia tuila epa ia faaftai li o sua ia ai mai se foi o lo nei tangata ia mat fa pene atuai ia taia ena ia isi tatou pu kalame masani ia pe ona fa wau pele vai aso atua se ia ulia foi le asa ia ona toe amata leo le vai aso fou ia le nei tula ia mat fa pene atuai ia lau ona ile si Fofoga o taia fou radio Samoa ia ele ngata i lea ia ole Auaunaga Tautai ia e Tiute ma Faiva ia fa pene atuai Taulapapa Afutiti Masina nei ato fa soifua Samoa i lau fa Fofoga ma lau Auaunaga ia ole peselea ole moto Samoa ia le fai atuai ia nei foi fa fifianga foi el nei tula le Afiafi ia manu teleina mo ato fanga mali ala fai fanunga mo le weekend ile fia malanga le leo le tua ki Fofoga taia fo radio Samoa mai Long Beach California nei mai se lana o nanga Tiute ma Faiva to fa se fu Samoa Bye.
le pe